Саумағыз, хөрмәтле телевизор караусылар. Ишембай телевидениеның сәлем каналы тулкындарында ерлы бүләк тапшыруы һеҙҙең менән Хәнә Максутова. Ҡотлауҙар программаһы һәр аҙнаның шәмбе көнөндә 20 сәғәт 30 минутта һәм йәкшәмбе көндө иртәнге сәғәт 9-да эфирға сыға. Бүгінгі музыкаль программабыҙ әсәйҙәргә арнала. 27 ноябрь әсәйҙәр көнө. Ҡәҙерле әсәйҙәр, тәүге йырлы бүләгебеҙ һеҙҙең өсөн. Мәриәм, балалар уяндылар микән? Тырдылар микән? Бүген бит ял көне, Исмәғил. Йоҡоларын туйҙырсандар әле. Дөньядагы иң кадерле кешеләрен котларга теләүселәрдән бик күп шылтыратулар, SMS котлаулар кабул итте котлаулар редакцияһы. Ишембай калаһында гомер итүсе кадерле сәйибет Иделбаева Тәнзилә Хәмит кызын әсәйдәр көне менән ысын күңелдән кына котлайбыз. Кадерле сәйибет, һиңә сәламәтлек, озын гомер,
аяз күкиді һәм уңыштар, сикез шатлык куаныстар теләйбез. Әсәләрнең күңелен кайгы һагыш басмаһын. Сабыйларның киләсәге якты булһын. Әсәй булудан да югарырак бәхет. Бигрәк исем юктыр ул. Һинең алда баш иябез. Кытлау сәламнәре менән, балаларыгыз исеменнән кызыгыз Альфира. Ишембай районының Әхмәр авылында гомер итүсе, әсәһе Султанмуратова Гөлнур Миннегали кызын, кайнаһы Фараретдинова Таңһылау Мөхәммәдгәрәй кызын, Сәрелтамак кылаһында яшәүсе һөйәкле катыны Султанмуратова Айгөл Фәрит кызын, улдары, кияүдәре, тормыш иптәше котлай. Һезне йер йөзендәге иң кадерле кешеләремде, матур байрам, әсәйләр көне менән ихлас күңелдән тәбрикләйем һәм кайнар йөрәктән сыккан изге теләкләремде җиткерәм. Һаулык, шатлык, бәхет, уңыш, ризык һезне бер касанда ташламаһын. Иңе безгә канат куюсы, яклаусы, хаклаусы кешеләребез булгас, без үзебездә канатлы, димәк, бик бәхетле. Байрамыгыз котлы, тормышыгыз бәхетле, дөньялар имен булһын. Изге теләктәр менән Салават Султанмуратов. Кадерле әсәйдәр, балаларыгызның изге теләкләренә без дә ихлас кушылабыз. Улар һайлаган йырлы бүләк бүген һезнең тарафтарга юллана. Кабул итеп алыгыз. Ишембай районының Кылган авылында гомер итүсе кадерле әсәйдәрен Фазлия Әхмәтова Фәния Әхтәм кызын, әсәйдәр байрамы менән кызлары Дания, Гөлгенә, Клара котлай. Кадерле безнең ныклы сәламәтлектә, туган йортыбызга ям биреп, достар, тугандар ихтирамында без балаларыгыз игелегендә, изгелегендә, исән-имен озак яшәвеңне генә теләйбез. Без һине бик яратабыз, хөрмәт итәбез. Һәр вакыт шулай яшь, мөлаем, изгелекле, игелекле булып калтыйлар. Улар һәм шигырь юлдарыла бүләк итәләр. Яшәү шатлыгы һин безнең өчен, үтер юлыбызга үрнәк һин. Сабырһыңда, олы янныңда безнең өчен һәр сак кәрәк һин. Рәхмәт әсәй барысы өчендә. Без бәхетле һинең яныңда. Яшәмәңгә кадер хөрмәттә, тормыш ямле тик һин булганга. Кешелекте давам итәүсе, улар бит безнең әсәйдәр. Шугала катын кызларыды, иң бөек затка тиңләйдәр. Балаһына бәхет кенә теләйдәр. Мәрхәмәтле беҙҙең ғәзиз әсәйҙәр. Рәнйетмәйек беҙ хис уларҙы, матур гүзәл заттарҙы. Хөрмәт итәйек яратайыҡ инәйҙәрҙе, апайҙарҙы. Балаһына бәхет кенә теләйҙәр. Мәрхәмәт
Olar bit turmuştun bidagi Eytirhin seske gülderin Olu şatlıkka tulu bulhun Olardan көңілі дәрі балағына бәхет күні тілейдер мәрхәмәтлі біздің ғазиз әсәйдер Янсура районының Ғаббас ауылында ғұмыр төсе, хүйіклі әсәйдері Шәрәфетдинова Нурания Нурислам қыдын, әсәйдер байрамы менен балалары Розалия, Зүлфия, Идел қытлай. Қадірлі кіші бід, хені ысын көңілден байрам менен қытлап, сәлемәтлік, ұдын ғұмыр, аят көк еді һәм оңыштар, 8 шатлық қоныстар тілей бід. Бір вақыттала көңіліңді қайға хағыш басмаһын, біз хені бик нық яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Әсәй булудан да югаррак бәхет, бейгерәк исем юктыр ул. Шуңа күрә һинең алда баш иябез идер якындарыгыз. Әсәй дигән кыска гына һүзгә бөтә дөнья һыйынган, кояштың да иң назлы нуры әсәй йөрәгендә кыйынган. Әсәкәем минең яндарыңда гелән рәхәт, гелән күңелле, һиндә генә урын алгандыр ул. Йомшаклыгы йөрәк күңлеңдең, телкәеңдән гел йылы һүз сыга. Балаларым диеп яшәйһең, ғүмеркәйең ұзындардан булһын, дөньядагы иң шәп кешеһең. Шундай матур шигырь юлдары менән башлана был исемез хәбәр. Белорет ҡалаһында ғүмер төсе, ҡәҙерле әсәйебеҙ Шәйәхмәтова Лүзә Малыбай ҡыҙын әсәйҙәр көнө менән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Ҡәҙерлебеҙ, ғүмер байрамың уңайынан тәбрикләп, һиңә йөрәк түренән сыҡҡан иң изге теләктәребеҙҙе еткерәбеҙ. Күңелеңдән тыныслыҡ, тәнеңдән сихәт, тормошыңдан нимәнлек бер ваҡытта ла китмәһен. Балаларыңдың һәр шатлығын, һәр көйөнсөн үҙенә һыйҙырған йөрәгең бер ҡасанда борсолоуҙарҙы белмәһен. Береһенән береһе шәп балаларыңдың изгелеген күреп, йортобоҙҙоң яҡты нуры булып, донъя рәхәтлектәре кисереп, бәрәкәтле мул тормошта йәшә. Ҡотлау сәләмдәре менән улы Айҙар, ҡыҙы Айгөл. Янсура районының Ғаббас ауылында ғүмер күрсе Шәрәфетдинова Нурания Нурислам ҡыҙы. Белорет ҡалаһында йәшәүсе Шәйәхмәтова Лүзә Малыбай ҡыҙы. Иң яҡын кешеләрегеҙ юллаған йылы бүләк һеҙҙең тарафтарға юллана. Ҡабул итеп алығыҙ. Ринат Ғиззатуллин, Зарема Аюбова, Әнкәй Гөлә. Tuğanı yordan
sabahın aldım üzüp Enkeysinin gülünü sensin balakayın bik yakında tügülen Enkayımının usagırı yan birip yarak jirda sağınganda kış alamın harimda sinin gülge Enkayımının usagırı yan birip yarak jirda sağınganda kış alamın harimda sinin gülge sağınganda kış alamın harimda sinin gülge Yirgallatan süyyütgana ustaran kaygılar Бұл ісіміз құтлау Салауат қалағынан келген Тейіклі Сәйбет, Өлі Сәйбет, Хамидуллина Сәрия Ахмет қыдын Дүниялағы ең матур байрам менен қайынар құтлайбыз. Ең ғұмырдың ең ұдынын, бақыттың ең дұрыхын, шатлықтардың ең ұлыхын ғына юлайбыз. Яқты алтаңдар, зәңгер көктер хенің көңілінде әр сақ яқтыртын, балқытып тұрхын. Таң елдерінің ұнадлығын, ең тыныслығы, сейкет бақыттар, ішінде зұр ұңыштар, яқшы көтерінкі кәйіп юлдаш болған хеңе. Әр уақытта шулай, асы кедлі, шат, изге көңілі болып қал. Құдай хинахулықтан бір уақытталы айырмаһын. Язғы сафлық көңіл түрінде, ейгі құяш балқы кедіңде, әр уақытта шулай күләс болсы, балқы пеша ғұмырге. Тұрмыш үптәшің Нәсир, олдарың Тимур, Рүстәм, келенің Эльвира, иенсәрің Юлия. Ишімбай районының қияу қаулы қыды Әсәйбет, Өлі Идрисова Тәнзилә Дәрвиш қыдын Әсәйлер күні менен қайнар құтлайбыз. Қадірлі Әсәйбет, хеңа аят күндер, яқты ертелер, ейтәлінік хаулық, ұғын ғұмыр, ұлы бәқет, шатлық қуаныстарғына тілейбіз. Келесектелі балаларығыздың ізгілігін көріп, тұрмышқа хейініп, имен тұрмыш күтірге насип болғын хеңе. Келесек тұрмышың ер көк мотор, қияш көк яқты, тұвыр таңдарың нұрлы, көк едің, әр уақыт аят болғын. Ғұмыр үріне мінген хайын, ешеуге көз арта барғын. Бізге тірек тайыныз болып, ұда кешерге язғын. Біз хіне бейік яратабыз. Құтлау сәлемдеріменен тұрмыш иптәшің Тәлғәт, олың Марсель, қыздың Güzel, келенің Александра, иен сәрдерің. Ишімбай районның Тирмәнелға олында ғұмыр өтісі, қадірлі Әсәйбет, Өлі Сәйбет, Идрисова Таңғылау Шарифулла қызын ең матур байрам менен құтлайбыз. Тейіклі біз. Көңліңден тыныслық, тәніңден сихет, тұрмышыңдан имінлік бір уақыт сала кетмәхін. Балаларғыздың, ең сәрдәргіздің, әр шатлығын, әр үйінісін өзіне хидырған, үйрегіз бір қосанда бір соғылдар білмәхін. Балаларғыз өзге матур шиғыр юлдарыла бүлі кете. Рәхмет яуғын біздің әсейдерге. Оларға бит бүті ауырлық. Әсейдерге яқты ендідардан, қияштан хейкәл халырлық. Һеҙгә булған беҙҙең хөрмәтебеҙ, урын алһын йөрәк түрендә, шатлык һәм ҡыуаныс, ҙур бәхеттәр, юлдаш булын һеҙгә ғүмергә. Ҡотлау сәләмдәре менән балаларығыҙ Светлана, Юлия, тормош иптәшең Әсҡәт, йән сәрҙәрең. Хөрмәтле әсәйҙәр, байрам менән һеҙҙе, балаларығыҙҙың йырлы бүләген ҡабул итеп алығыҙ.
Күпме шигыр юлы төҙөлгән, сөнки юҡ шулай сәйләгән нығыраҡ. Балаларым тип өҙөлгән. Нисек кенә әйтеп еткерәйем, йөрәктәге рәхмәт тойғон. Алдарыңа тегеләнәмен әсәй, моңайыңдың үбәм һәр өрөн. Үҙем әсәй, күптән яңышымда әсмәнем тормош һурып аһын. Тик һаман да ғәзиз әзәкәйем, изге кәңәшеңә мохтажмын. Нисек кенә әйтеп еткерәйем, йөрәктәге рәхмәт тойғон. Алдарыңа тегеләнәмен әсәй, моңайыңдың үбәм һәр өрөн. Ғүмереңде беҙгә бағышланым, фәрештәләй һаман һаҡлайһың. Ауыр саҡта тоям иңдәремдә, әсәй, ҡулдарыңдың йылын. Нисек кенә әйтеп еткерәйем, йөрәктәге рәхмәт тойғон. Алдарыңа тегеләнәмен әсәй, моңайыңдың үбәм һәр өрөн. Көндәр яҡты булһын өсөн әсәй кәрәк. Йоҡо татлы булһын өсөн әсәй кәрәк. Ел ямғырҙан яҡлар өсөн әсәй кәрәк. Донъя йәмле булһын өсөн әсәй кәрәк. Аштар тәмле булһын өсөн әсәй кәрәк. Беҙҙең көндәр яҡты булһын өсөн әсәй кәрәк. Был шиғыр юлдары Мәскәү ҡалаһында ғүмер итеүсе Вакитова Эльвира Әбдрахим ҡыҙына, Ишембай ҡалаһынан Сәйетғәлина Гөлйөҙөм Ишмөхәмәт ҡыҙына, Хәлисова Гөлсирә Ишмөхәмәт ҡыҙына юллана. Һеҙҙе әсәйҙәр байрамы менән Вакитова Элина ҡотлай һәм үҙенең ихлас теләктәрен еткерә. Иң мөһиме, барығыҙға ла һаулыҡ, оҙон ғүмер, бәрәкәтле, бәхетле тормош теләй ул. Ишембай ҡалаһында ғүмер итеүсе хөрмәтле Әбидова Лилия Урал ҡыҙы, Мифтахова Фаягөл Лотфрахман ҡыҙы, һеҙҙе ысын күңелдән матур байрам менән ҡыҙығыҙ, йәнсәрегеҙ Әбидова Аделина менән улығыҙ, йәнегеҙ Асҡар ҡотлай. Күңелегеҙҙән тыныслыҡ, тәнегеҙҙән сихәт, тормошығыҙҙан именлек бер ваҡытта ла китмәһен. Балаларығыҙҙың, йән-йәнсәрҙәрегеҙҙең һәр шатлығын, һәр һөйөнөсөн үҙенә һыйҙырған йөрәгегеҙ бер ҡасанда борсолоуҙар белмәһен, тип яҙа улар. Ҡәҙерләсәйем Исламғолова Әлиә Әүхәт ҡыҙын, өләсәйем Ҡадырова Асия Зиннәт ҡыҙын әсәйҙәр көнө менән ҡотлайым. Донъяның бар матурлығын, ҡояш нурҙарының иң яҡтыһын,
сәләмәтлектән ныклыһын, гомернең донын, бәхеттән сикһиден теләйем. Көндәрегез кыяшлы, төндәрегез йындыдлы, таңдарыгыз тыныс булһын. Иң мөһиме, озын гомер, һаулык теләйем ди. Улыгыз, иянегез Руслан һәм йылы сәламнәрен ошо йырга һала. Хөрмәтле әсәйләр, балаларыгызның йырлы бүләген кабул итеп алыгыз. Yıldar yele, uray uray
Qadirlilerden qadirli əseyibid, qaynabid, Ivanova Eliza Mansur qıdın, Nasırova Rabiqa Rashid qıdın, əseyder günümdən ixlas көңілден qaynaqıtlaybid, qadirliləribid. Turmuşығız yaxşılıq həm yaxtılıq, mühibbət, yaxınlarғыздың көңіл yılığı, həm iqtibarı mənən толып, үйдігіз hər сақ yılmayudan яқтырып, nurlar сәсіп тұрхайны, хаулықтың нықлығын тілейбетірге, turmuşығыз şatlıq mənən толы болғын, яқын кішілергіз, қадіргізді біліп ешәхін, барлық изгі тіләктерігіз тұрмыш қашын, ғұмірге бәхетлі болғыз, баларғыз Елена, Айрат, янсердерігіз Камила, Әмине. Ишимбай районының Әхмәр ауылында ғұмыр етусі, қадірлі әсейбет Әминова Әлфия Хасан қыдын, Аднай ауылында ғұмыр етусі Қайнабет Латыпова Аида Қарағыл қыдын, әсейдер күнімінен ихлас көңілден қайнақытлайбыз. Күндің яқтылығы қияшта, көктің матурлығы йындыдарда, кішінің бар güzelliği қуатын қыздарда, рұқсат етігізді кішіліктің биләге болған, güzel заттарды ұшы ит кеткіз матур байрам менен құтларға. Бақытлы һәм хүйіклі болығыз, балалар һәм ендер қуанысын көріп, ешерге насип болған сізге, тыныс тұрмыш, сәлеметлік, игілік һәм моллық тілейбізге қадірлері біз. Ең есі тілектерді еткірерге Булат, Лилия, Динар, Шакир. Ишимбай районының Итеке ауылында ғұмыр етусі әсейбет Сұлтанбаева Зүхрә Абдразақ қыдын, өлесейбет Сұлтанбаева Рақияны, Абдулина Саняны, Қайнам Сағитова Мәдина Ғайса қыдын, инейдерімді, апайдарымды әсейдер күнімінен ихлас көңілден қайнар құтлайым. Дүния бидәгі ол қатын қыздар, нәзәқатлік менен нұр хибә, бар болмыштан барлық күз қуәтін ұшы ерді емлеуге бире. Қадірлері бізде тап шундайдардан. Құдай хізді сәлеметліктен айырмаһын, күздерігізден ешеугедер, шатлық қысқындары бір уақыт тала өнмәһін, көрілмәһін. Әр вақыт шылай матур, надлы, еш болып қалығыз. Қатын қыз ол толы бір дүния. Оның көңіліне мүхәббәтте, güzellikте, йомшақлықта, ең күслі әсәр хистәрілі, ғайлә усағы йылығыла қиған, һәд тап шундай қатын, әсәй, өләсәйді. Зур хөрмәт һәм тәрән ихтирам менән Розалия Сәгитова. Хөрмәтле әсәйдәр, өләсәйдәр, балаларыгыздың йырлы күсәнәсен кабул итеп алыгыз. Xatirimdə irdə tanda Əsəyim yarlağanı Biz gitkis moğ tanıb qına Yoxlamay tığlağanım Oydan tili sırlı bulmağın Düşəni kökdən Əsəyim kin izgə yenili Feriştem iken Əsəyim kin izgə yenili Feriştem iken Yolga sıxam əsəy yuqay Hayırlı doğaların Zəngər kökdən kiblə yırday Bəxtli buluvlarım Qoydan kilə sırlı bulmağın Düşəmi kökdən Əsəyim kin izgə yenili Feriştem iken Əsəyim kin izgə yenili Feriştem iken
Aydan hinde ol küs gayret Her kimde le ol bulmay Yılı kuyaş nurga kürgez Yırlamay histe bulmay Faydan tüyle sarılı bulmay Düşeme kökten Eseyem hinizge yenili Feriştem iken Faydan tüyle sarılı bulmay Düşeme kökten Eseyem hinizge yenili Feriştem iken Eseyem hinizge yenili Feriştem iken Feriştem iken Feriştem iken Hürmetli televizor karawçılar, oşunun menen yerli bulak tapşırığı tamam. Bar dünyany nazza, muhabbetke surnawsy ilahi zatlar, eden bary gyzyla. Eseyder günü menen tagla bir tapkar, asyn köngülden ganar kutlayım. Ekranda көрсөтүлгөн telefon handaryna şyltyratyp, ýakyndaryňyzy gümür bayramdary menen kutlarga aşygyz. Haw, selamet bolugyz. Оптика «Мастер зрения» запустила акцию «Назови свой возраст и получи равнозначную скидку на оправу при заказе очков». Ждем вас по адресу город Ишимбай, проспект Ленина, 43. Дом мечты в Ишимбае от застройщика ООО «Альянс». Ипотека с господдержкой. Цены ниже рынка. Дома под ключ и готовые коттеджи. Вся инфраструктура, разрешительные документы. Звони 8 903 350 85 50 8 917 36 55 111. Магазин «Ивановский трикотаж» приглашает к себе ишимбайцев и гостей города. Здесь вы можете купить комплекты постельного белья, одеяла, подушки, трикотаж и многое другое. Весь товар от ивановских производителей без посредников. Вас удивит не только качество, но и доступность, ведь наши цены лучше, чем скидки. Мы находимся по адресу город Ишимбай, проспект Ленина, 31.